Ining program ni Mrs. De Leon sa Oas, 53 barangays, mag-asawa kadi, mga so the most indigent sa 53 barangays. So, ini sinda ngona. Nagtaong parte si Mrs. De Leon. Tara. Puro na nagkakon. Kaya pa din nagkakon.